Ya xuya Muḥend, ɛeslama-nwen ar dagi, ya tamseknit neɣ tafaska. Wacu-tt? Tafaska wacu-tt? A Tiṭuyug. A Tiṭuyug yisem-is. Urumi Tiṭuyug. Tiṭuyug, ayug d azger. Sidi d-wwiɣ amu Tiṭuyug-agi. Wwiɣ-t-id seg Baliden. Leqbayel n Blida. Qqaren-as Tiṭuyug. Axi l'histoire, lkermus urumi-agi si Blida i d-iruḥ, kul iferq wwin-t-id Iṛumyen ara. Les pépinières-nni llan di Bufarik. Ibeɛd Iqbayel-nni n Bufarik, imezwura i s-isemman Tiṭuyug. Lkermus urumi, ayen akk i d-wwin Urumyen akk neqqar-as urumi. Abrid urumi, lkermus urumi, leḥcic urumi. Donc, aql-aɣ le 21 octobre 2023. Aql-aɣ di Majest. Isem-iw Ali Ben Saɛd. Ali Ben Saɛd. Ali Ben Saɛd. Rnu-d ɛni ḍerni. Sa, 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 a, da. Super. Ḥkan-iyi-t-id, ils m'ont mis en contact akked la famille n yeǧǧa di Venezuela. Ttasen-d ar ɣur-s, ayen yekka dagi d lḥey, ttasen-d ar ɣur-s armi d asmi yemmut. Voilà. يعطيك الصحة يا والدي. Une petite présentation, ma ulac aɣilif. Déjà, d-tenniḍ isem-im, c'est que mačči d acu tqeddceḍ. Tebda tleḥḥu. Azul fell-ak, Mass Mṣebyis, dagi tafaska n ukermus urumi n Mecra, si teẓrigt tis 9. Nekkini d Ccaɛwan Malika, umi d-fkan tinubga, ula d nekkini lliɣ dagi di tfaska-agi-nni. Rziɣ-d si Lmɛatqa, d tamyarut, d tamedyazt. Lliɣ ula d nekkini aql-i xedmeɣ timzikkent tazenzit ubuddu s wamud-iw n tmedyazt umi semmaɣ Timsal. Ma tebɣiḍ kan ad d-fkeɣ kan cwiṭ n tḥawact. Ad bɣiɣ, ad bɣiɣ, yelha kan, yelha kan. Llan-d d amud i d-ssuffɣeɣ di taggara n sin igimaɣ uwaren neɣ di taggara n 2020. Tezrigin Imru. Sin igimaɣ 21. Sin igimaɣ uwaren. 2000. 2020. 2020, swaswa, ok. 2020. Tezrigin Imru, deg-s uwaren semmus isefra, 25 isefra. D isental yemgaraden ɣef uriɣ, ɣef annect-agi i s-fkiɣ azwel-agi Timsal. D ayen i nettidir akka di tudert-nneɣ n yal ass, d uguren i d-nettmagar di tmetti, di twacult, akka deg uxxam-nneɣ neɣ di twaculin. D ayen akka, yella wayen ddreɣ nekkini ddren-t wiyaḍ. Tusa-yi-d tehrek turiɣ. Yella wayen ddren wiyaḍ, ḥulfaɣ, xas ur ddreɣ ara nekkini, ḥulfaɣ, ḥusseɣ s wayen i ddren akken wiyaḍ, dɣa tusa-yi-d tehrek turiɣ isefra fell-asen. Ssarameɣ akka wid ara yeɣren amud-agi-inu n tmedyazt, d ayen ara sen-iɛeǧben. Dɣa zemren ad t-afen ɣer tezrigin, zemren ad t-afen ɣer la librairie neɣ tnedlist Ccix akked Yeḥyawi di Tizi Wezzu, akked tnedlist-nneɣ di Lemɛatqa. Ad d-iniɣ kan belli daɣen nekk d yiwet i ixeddmen timekfuḍa neɣ l'animation. Aql-i daɣen xeddmeɣ anadi ɣef wayen yeɛnan ukli tamagit neɣ le patrimoine kabyle. Min yeɛnan la robe kabyle, taqendurt n Leqbayel, afexxar neɣ talaxt, d wayen akk i ɣ-yerzan ukli ǧǧan lejdud-nneɣ s umata. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ɛeslama-inem seg si lɛerc n At Lmɛatqa ar lɛerc Igejdan, nekkni Igejdan i qqaren. I Muḥ Azma ad d-yernu lḥaǧa, Muḥ JSK. Wawal, ayen i k-yehwan ini-t-id. Ama ɣef tmeskenit-agi, ama ayen i k-yehwan ini-t-id. Ma ulac, azul fell-ak a Mu. Ini-d, ini-d, tessneḍ tamaziɣt, tessneḍ taqbaylit kečči. Ad d-iniɣ kan ɛeslama-k a xuya Ɛli, akken ad d-iniɣ ɛeslama-inu ar dagi, s atmaten-agi n Umecras. Lḥaǧa yessefraḥen, xaṭer timliliyin yecban tigad-agi, nezmer tura ad d-naf Si Micri seg At Hicem dagi, akken nezmer ad nruḥ sagi s At Hicem, akken nezmer ad nruḥ ar Buzgan, timliliyin-agi i yessemlalayen i irennun afud i yidles-nneɣ. Nekk d lferḥ-iw aṭas, aṭas, a xuya Ɛli, wigad-agi nesla akk imzikniwen-agi, keččini, yerzi-k-id xuya Ɛli, xaṭer d axeddam, yettaǧǧa ci ccɣel-is, ad k-iniɣ aḥuddu, aḥunnu fell-ak a xuya Ɛli. Akken wala Rebbi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-ik, ad nesqerb ulac timital-ik, xaṭer xuya Ɛli d acu yettawi tiwniwin-agi, ama Ccerfa, ama wigad nniḍen, akken aḥunnu fell-ak a xuya Ɛli, akken wala Rebbi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, merci. Tanemmirt. Tanemmirt-nwen.